Sponsorem sportu jest Stelmet S.A., europejski lider w branży architektury ogrodowej. Sponsorem sportu jest IPT Akromar, licencjonowana agencja pracy tymczasowej. Sport w regionalnej telewizji lubuskiej. Turów-Zgorzelec został drugim finalistą Tauron Basket Ligi. Mistrz Polski po trzecim zwycięstwie w serii z Energą Czarnymi Słupsk 79-76 dołączył do Stelmetu Zielona Góra. Będzie to trzeci finał z rzędu, w którym zmierzą się mistrzowie i wicemistrzowie Polski z ostatnich dwóch sezonów. Przed nami powtórka finałów z poprzednich sezonów. Stelmet i Turów w ostatnich latach stali się dominatorami polskich rozgrywek, zamieniając się jedynie miejscami na dwóch najwyższych stopniach podium. Zielonogórzanie sięgnęli po tytuł 2 lata temu, wygrywając finał 4-0. Turów odebrał im Mistrzostwo Polski w kolejnych rozgrywkach, triumfując 4-2. W tym roku znów dojdzie do starcia mistrzów. Zwycięzcy serii półfinałowych na odpoczynek i przygotowanie do decydującej batalii mają niespełna tydzień. Rywalizacja finałowa rozpocznie się w najbliższy czwartek, 28 maja. 2 pierwsze mecze zostaną rozegrane w Zgorzelcu. Po złote medale sięgnie drużyna, która zwycięży 4 razy, a mistrza Polski sezonu 2014-2015 poznamy najpóźniej 11 czerwca. Gorączka derbów coraz bliżej. W niedzielę Sparfa Lubas podejmie przy W69 Stal Gorzów Wielkopolski. Na trybunach przy Wrocławskiej zasiądzie komplet widzów. Mimo że lubuskie drużyny znajdują się w zupełnie różnych miejscach tabeli, derby zapowiadają się prestiżowo. Drużynowy mistrz Polski na razie w tym sezonie jest bez zwycięstwa i w Zielonej Górze pojedzie bez odsuniętych od składu Kasprzaka i Zagara. Falubas do starcia z odwiecznym rywalem przystąpi w zdecydowanie lepszych nastrojach. Nie tylko za sprawą kompletu zwycięstw, ale również dyspozycji liderów, którzy jeszcze niedawno musieli leczyć kontuzje. Pierwszą parę utworzą dwaj uczestnicy cyklu Grand Prix, Jarek Hampel i Andreas Jonsson. Natomiast Grzegorz Walasek będzie jechał z Aleksandrem Loktajewem. Duet z juniorami utworzy Piotr Protasiewicz. Na niedzielne derby wyprzedano wszystkie bilety z podstawowej puli. Zielonogórski klub żużlowy z uwagi na ogromne zainteresowanie i rangę najbliższego meczu dodatkowo udostępnił sektor H1. Bramy stadionu zostaną otwarte 2 godziny przed rozpoczęciem pierwszego biegu, który zaplanowano na 19:30. W sporcie na dziś to już wszystko, a teraz w imieniu Łukasza Chybińskiego zapraszam na powiększenie. Do zobaczenia.